Usuarionan di 24 ora.com, nos ta aki na mes live for di Lee Sons. Awe nos ta bay ta presenta bo sigur un producto nobo nobo. Aki na mes for di Lee Sons, cu su nomber ta Kretschmar. Kretschmar, correcto. Asina mes, si bo tira un bista aki na, bo ta tin diferente productonan, bo tin e turkey breast, bo tin hard salami, bo tin bologna, pero hey, bo no ta ami tin cu bay duna bo tur informacion aki. E informacion aki, mi ta bay yama Marlene Maduro, cu ta e director marketing di Lee Sons, pa asina e bin duna nos tur e informacion cu nos mester. Bon tardi, con ta bay? Bon tardi, bon bini na launch di nos productonan di Kretschmar na nos departamento di beleg di Ling Sons. Esaki ta un marca cu nos ta introduciendo nobo aki na Ling Sons. Nos tin algun variedad di dje, pero awor aki nos tin full linea extenso y cu di calidad sumamente halto tambe cu loke nos tin anteriormente. Mi a ripara atraves di vitrina nan, masha hopi producto mes boso nan tin. Bo ta corda mas o menos kico tur tin akinan? Nos tin un variedad basta grandi, dus aki rato tambe mi tambe tin nos fresh manager cu nos cu tambe splica un tiki mas en detaye over di productonan. Loke si mi por bisa ta cu nos ta invita un y tur di nos clientenan bin aki na Lee Sons na area di beleg y bin purba pa bo mes con dushi e productonan ta y e bon calidad. Un cos mi por bisa si productonan aki ta nan ta gluten free, nan no tin fillers den nan, dus relleno y tambe nan ta MSG free, dus nan no tin esaki den nan, dus esaki ta hasi cu nan ta mas saludabel pa bo, esaki di mes tin diferencia entre e diferente productonan. Cual manera mi a bisa, mi colega, nos fresh manager, tambe splica mas over. Awe nos tin den tienda tasting, dus nos ta invita tur hende, nos ta habri te cu 8 or di anochi ainda, unda bo por pasa y purba e productonan. Diasabra nos ta di 10 or mainta te cu 1 or di atardi, nos ta bay tin tastings tambe, dus cu nan por pasa purba y diadomingo tambe 10 or di mainta te cu 1 or, nos tin tasting tambe, aunke cu e supermercado di mes ta habri tambe mas ora, cu nos ta invita un y tur pa asina cu nan por bishita Lee Sons, bin purba e productonan di miho calidad cu tin awor aki na Aruba, cu ta e beleg di Kretschmar, disponibel aki na Lee Sons Food Market. Mientras tanto, laga mi djis, bin, bin cu mi, bin cu mi, bin cu mi. Teo, bin, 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 bin. Mi tin cu bay mustra bo, mi tin cu bay mustra bo e preparacion, mi tin cu bay mustra bo practicamente con nan a prepara tur cos pa abo, usuarionan di 24 ora, cu kier bin, clientenan di Lee Sons cu kier bini, bin aki na nan, bin hasi bo tasting, bo tin te cu 8 or, bo tin weekend cu tambe bini. Teo, mi no sa abo, pero ami si ta bay purba algo. Dus, kico mi por purba? Duna mi algo pa mi purba, duna mi algo pa mi purba, duna mi algo pa mi purba. Cual bo ta recomenda mi pa mi purba? Ey, nos ta live show, no? Bo mesa. Purba e Colby cheese. Pero mientras cu mi ta purba esaki, laga nos combersa cu Daisy. Daisy, bon tardi, con ta bay? Bon tardi, con ta bay? Bon, bon. Kico bo por splica nos over di e productonan aki? Esaki ta un marca cu ta existi na Merca ya di 1883. Ta un marca cu ta di famia anto. Anto nan kier introduci na Lee Sons pa nos introduci na pueblo di Aruba ya cu ta un marca cu ta healthy. Ta nos bo ta haya tur sorto di producto, tur sorto di keshi, un cu sin salo, un bou di salo, pero e cos cu ta hasi importante na e marca akinan di Kretschmar ta cu ta un productonan natural. E no tin gluten, e no tin e tin su salo natural. Esunnan cu ta cu honey, mane turkey honey, e ta un honey natural cu nan ta usa, cu nan ta usa. Manera mi a bisa cu nan ta usa mane salo di lama pa nan traha e producto y e ta un producto totalmente natural. Dus bo ta haya diferente, bo ta haya bo ham, bo turkey, bo genoa salami, bo hard salami y manera genoa cu hard salami ta un producto cu normalmente e ta conoci pasobra e tin hopi vet den djele. Pero den e marca akinan bo ta wak e ta mas suave, e textura ta mas suave y tambe e tin menos vet den djele. E ham cu e turkey akinan tin algo hopi especial tambe, manera bo ta haya e honey turkey mesquita y bo ta haya e honey turkey hickory. Eseynan mesquita y hickory ta dos tipo di palo diferente. Anto bra ora nan ta smoke e turkey, nos sa ku e hopi kompania ta smoke e turkeynan, e hamnan, no di un manera natural, anto esei tambe ta hasi daño na personanan. Dus, pero esaki nan ta us'é, nan ta smoke e turkey di un manera natural. Kiko nan ta hasi? Nan ta kohe e palo ku ta manera e hickory i e meskita ta diferente tipo di palo kon nan ta smoke e turkey. Sí, anto nan ta kolg'é den un net, pone kolga, anto e ora e produkto ta wordo huma, anto einan e produkto ta bira mas saludabel, no, pasobra nan no ta hasié ku kímiko. E tambe bo tin e hickory honey turkey, ku tambe ta e un tipo di palo ku nan ta hasi e produktonan pa hasi el smoke. Anto bra normalmente ora nan ta smoke un produkto nan ta smoke ku azeta i ku diferente kímikonan ku e ta hasi daño pa hende. Dus e kompania kinan a bin introdusí e produkto kinan na Lee and Sons pa pa Aruba konosé un produkto nobo i no solamente nobo sino tambe un produkto healthy pasobra e ta espesialmente e ta espesialmente pa hende diabétiko, hende ku tin preshon halto pasobra e tin ménos salo i produktonan natural pero espesialmente pa tur hende ku ke kuida su salud. Dus usuarionan di binticuatro ora ya ba haya un splicacion masha amplio mes di locual cu ta trata e producto aki cu ta Kretschmar. Daisy, masha masha danki pa duna nos un splicacion asina amplio den e producto. Esey ta duna di conoce bo conoce bo producto y mi ta sigur cu tur pero tur e usuarionan di binticuatro ora y tambe clientenan principalmente di Lee and Sons por bin awe pa asina bo bin haci tasting pasobra keremi shownan e ta delicioso, e ta gewoon dushi. Pero Daisy, mi wak algo aya banda nan, pero sta bay cana yera nan, mi wak manera nan salami, algo ham, ey wara, mi ta bay taste algo, mi tin cu bay taste algo, pasobra mi wak un ham, mi wak un salami, tur esaki bo tin cu bin aki nan mes, te cu ocho or. By the way, bo tin weekend tambe, e ta keda depende na bo ki ora bo ta disponibel pa abo bin purba. Pero aki nan nan, esaki ta e smoke, si mi no ta ekiboca Daisy, cu bo ta ta papia di djele? Esaki ta un boneless ham cu, esaki ta un boneless, un boneless ham cu bo ta haya di Kresmar. Kiko ta bon tambe di e produkto di Kresmar ta ku hopi kompania ora nan ta hasi nan produktonan nan ta kohe diferente tipo di di karni di e animal anto nan ta meskl'el e ora e no ta e no ta shen por siento lokual bo ta e no ta shen por siento lokual bo ta desea di e produkto. E marka kinan e ta un si nan ta bende bo un turkey e ta turkey mes bo ta bai kome. Dus nan no ta pone kímiko pa e e turkey mane tin otro produkto nan ta hincha òf nan ta pone kímiko mane un otro juicy den djele ku tambe ta un kímiko nan ta pone fillers diferente kosnan salo sodium ku ta un salo ku no ta bon pa salud e salo ku no ta di lama antobra kiko nan ta hasi nan ta hasi manera. Kada parti di e bestia ta bira un un produkto. Nan no ta meskla tur e produktonan pa e bira un otro produkto. Dus esina na e e e kompania aki ta traha. Dus e ta un produkto totalmente natural, un produkto bon traha, sin kímiko, no dairy, no soy, gluten free i 99% fat free. Daisy, masha masha danki. Dus nos grandinan ya bo sa tende. Abo ku ta sufri por ta di diabetes, aki nan bo mester ta, na Lee and Sons. Laga nos pasa un rat asina aki pasobra Marlene tin algo mas di bisa bo. Ami no ta bisa bo, Marlene ta bisa bo. Marlene, bin, bin pasobra mi a tende ku bo tin algo di bisa nos. Kiko ta? Si, di mes. Nos tin un sorpresa pa tur nos klientenan. Dus ademas ku nos tin e launch di Kretschmar, dus mi ke kòrda tur hende kòrda bin Lee and Sons e wikènt aki, pasa na departamento di beleg. I asina ki nan nan purba nos produktonan nobo. No tene duda si bo kier sa over di e produkto, manera bo sa nos tin nos ekspertonan in house ki nan na Lee and Sons ku lo konta bo di A te Z di e produktonan aki. Bo ta partisipá pa gana premio tambe ora bo kumpra e produktonan di Kretschmar. Ku kada dos produkto bo ta partisipá pa gana shen dòler na balor di e produktonan di Kretschmar. Imaginá bo si bo gana esaki. Bo ta bai ku tur e beleg kas, bo ta purba ful luna tur e produktonan di Kretschmar. Tambe pa VIP members nos tin double points, nan ta kolektá dòbel punto riba tur e produktonan di Kretschmar ful e wikènt aki. I sorpresa pa tur nos klientenan, e wikènt aki nos tin despues, mi ta bisa despues di dos aña sin selebrá karnaval, nos tin e bunita t-shirt aki di karnaval di Lee and Sons. Ku abo por haya gratis ku bo kompra di 250 florin e djasabra i djadumingo aki na Ling and Sons. Ke men ku bo kompra di 250 florin òf mas, bo ta haya esaki gratis. Cantidad ta limita, cu manera nan ta bisa, op is op, bin na tempo, haci bo shopping, manera nan ta bisa, disfruta di bo shopping aki na Lee Sons y bay cu un bunita t-shirt di Lee Sons cas. Usuarionan di 24ora.com y tambe tur clientenan di Lee Sons, ya bo sa. Aki nan bo ta. Te 8 or, bin dal bo tasting, no lubida, durante weekend tambe por bini y no lubida cu compra di 250 florin, bo ta ricibi un bunita t-shirt di Lee Sons, cu ta tremendo, pa asina abo por disfruta di e temporada aki di carnaval, pero un cos mi tin di bisa bo. Freshmart aki, mi nomber ta Leo Herman. Y asina cu mi ta bisa bo, nos ta prome den noticia aki na mes for di Lee Sons.